Alright, welcome back na ndo mwanchu muri ando sesole kigma murubuli neti wani yagete mbebono mambiana niyo tungende kusanga naye asinchira ile nyansu kigma okumanya ali agwateka na ali ngende tukokolekana asi ibirengo au na karibu asensemo ya kabiri alero asi chingazeti aliara manene asa magazeti ngokonera igazeti ya The Standard Antonio Mungere asobo ime na kumanyina aliaiga alikirwa sobo liki gazeti ili ya Taifa Leo ni watumukano boigo emenge yutrabe tukuligilia omwanchu muligili asinchira jobo ime gazeti ya The Daily Nation boigo ere nemegano au iboga tukuligilia asinchira jobo ime ukoligania sensame igaya magazeti osichi gazeti njikurwa jovro sario karibu sana tusangamo kurubona mpaka tuyakolire asinchira Mwancho murigere na boigo motegere Getembe TV Getembe FM karibu sana asense meiga na boigo tunyare gucitira asinchira iri yo boime ikigima gazeti ya The Standard iri tukoria rero ODM Rift explodes ase kubagikana akoliko gende tukonikyo ime kiama kirigia ODM nigo bono ODM egendrete wateka kigima gosenigo ekale kuoreka na boigo ase gazeti ya The Daily Nation yote it's Odinga versus Oginga ni family ya Odinga na boigo family ya Oginga na seki ikiama kia ODM niko kigende tutwara chi tofauti ikigima sokoro nanje nimbwate ga seti ya Taifa Leo kwa razangu la dunia ningo kwa ndo mwenye kieni papa pupa mapema cheribete yesene sensi arafu iko ile dondosa hapa na pale lakini mtuga igani konte tofauti kali asekiama ya ODM ase gazeti ya The Standard mwancho muligire yote wana ODM Rift explodes okubagikana okubono kogendete kororekana goseni gobono mugwa ogenderete koene kiwa kigima ase kiama kia ODM bwate ebicha yaye omonyaroko ye Raila Odinga omosubati gosoyoro mubunge o iala Winnie Odinga na boigo ebicha ya omoseneta wa county ya Siaya Senator Oburu Odinga na seki andake ritkoregoro na mange akorekanete kiagere kiame kigagia ODM no nyase county area Kakamega nigo kianyale tugutwara delegates meeting go sikianyale tugutwara ege ikaro ekyo kiaringe ekiabateneneri abarai na boigo bwatani ba ODM ase county ya Kakamega korende imeye county ya Kakamega iyoka nigobono yanyale tugutwara ebikundi bibere gusenga mbai wana netiba kore okumirana asinchira AM ekerbono egikundi gitangani kyanyale tekorawa no yore omugavana bwe county ya Kakamega omoske Fernandez Barasa uyunyale tekora egikaro egitangani na boigo ase gikaro kende kyanyalete ase meeting yende yanyalete ko rawa nere omojumbe olugari moske nabi na bwera na boigo omowaziri oparanya ekero na brabu banyalete gukora egikaro kende asense moyende nando kunyolena ase omochio Nairobi ase Kamkunji grounds omosubati Winnie Odinga na mumromo abo na boigo na babwatani bande kuna Babu Wino osomojumbe wa Embakasi East Babu Wino na boigo na bande abange no baumeranete ase getikeri gya Kamkunji esi omonya gusira Raila Odinga agakorire bikaro gusaga korire okumerana na abakenya asembi yake menge ayo abete ase serikali bono ekorobuna ODM in tatters as party boss is forced to attend 2 meetings na boigo yete wana Winnie Raila's party can't be led by sellouts mosubati Winnie Odinga nigatenete bokongukuru Kamkunji grounds na gote obuna yale koba Raila moya renge nonye omo senator Sifuna waseti tariko nyara wita babuna omo senator Sifuna nyale gwako isiko wasiko soke wakoro isiko ye kiama ekirobono banyale tegoikirana na babwatani na boigo mubaro monene bwabantu gusomugando omonene kigima okanyara wikirana asichinse mecho na boigo bakanyara gusanga na barabo kolende nigagi kereti obutenene bw'ikiama kya ODM na boigo tabuna bali abarai bali andake onyagusira Raila Odinga ete atwarite okwege na bunamba chiko kusire kiame kiga kugendera bono nigo barorekane na kiro muntu nigo abwate gusibo bwate personal interests ase ekiama ekyo kiro muntu nigagendete kwerigeria kiro muntu agendete kurigeria asa gutenda kigima gwetira ase kiama ya ODM page ya kabiri na boigo ya gatatu ase gazeti ya The Standard yeli tukoria rero yes nere buya omwana oyo Winnie aigwire anko yaye aigwire isemoke gererende nali kiama kira imoke sokoro nonye Biblia yango tebere ng'abana baigwira abaibori babo asomo nene yes bono
asoma nene no mutari uchi mwasoma asoma nene straight na se asoma nene mapema na bore ense monere mutari uchi mwasoma ikiagira na boko nyoro moibori sometimes ako mislead abana kwanya komanya na komisiriti aje sokoro yaya sokoro manyete omoibori okay nonye togotebanga bonto omwana takubwo omoibori obongaini go save intoki asenaro gwikira kwanyoranga nonyo omwana taringe birengere byo omoibori asogochaso omwana byonsi byo konyoranga anake nigobire correct kwanyoro rengo omoibori andake enchira arengerete ebintu birakore emeremo omwana oyiga nabwatekerengereri kingao okay kauka wini kauka enere gazeti ya The Standard page ya kabiri na wiga ya gatatu aseri tukeriga ari arero ngana eireri baga rinene kegima ODM Rift explodes. Tirane ase gazeti ya The Daily Nation nili ya Taifa Leo kuyachaka kuligiria unatikiro teva murali Matilda Ubaigwa gazeti ya Taifa Leo isikiukwa na tofauti kali igaigia karikumulekera umwana umunyeruka oye nyagusira Raila Odinga nabo igomo muromo abo Raila Odinga kukona Winnie Odinga nabo igomo governor umusenator ulia umusenator uliusia kinero kuruma Oburu Odinga uyibono urumunyakiro ubuye chambe ya Odinga ya ODM maiga yugo kwa Raila Odinga ekolingana na kirikire igani gogo tugo taigwana kwa rekani kati umwana igana isomoke asikilia kotabanga erenigo alimaiga na kwegera balia bakorekana kogenda magose kwangwa se chama ya ODM tukwanira Edwin Sifuna uyiro muliki chama yo mujumbe bwemba kasi babu wino aboigo omobunge Godfrey Ososi abwanda ke barekanire kopinga kwamiria okubwatrani wa serikali ni chama ya ODM kolengana wini nigeraga tinga chama yokore umusangirekano obwa barayi bonsi gusedergels NDC iligere guchiko enekia amangana yo abekruya nakotabaniga rachute nabokongu kwenekinga ondetayo goseliwa kurasi chama ya ODM kano olikirichi cheka bero mwambia igazeti ni ya Taifa Leo kirokulilia amangana de oso epeje kabero mwambia gukwanira igoro awatenga Winnie apinga Oburu na kikyo ndikira gazeti yo kirokulilia kwa leo mkano ndino ligaiga Ruto achukua washauri wa kiujumi wa Raila igaiga umuraibu nsomo ske daktari William Samoei Ruto igo aga kalikorekana aga gutumia chinchire chubo ngayini chinene asebono airire abalia balinga basemia banyagusira Raila Odinga anakobebeka serikali yaye lero chukubata na basemi be serikali ya Kenya Kwanza keruko ne basemi serikali ya Kenya Kwanza ngamona omosemi oye omuraibu nse obono oyukurunga David Ndii yani daktari David Ndii asono omuraibu nse abolire abasemi bali balinge baye murai unyagusira murai bw'chama ya ODM abubale Professor Nyang'nyongo, Professor Karuti Kanyinga, Professor Michael Chege na Professor Oduol Wanyande nyarako bago eswana lianse ensemilie kobekliko basemi ya serikali ya Kenya Kwanza iligera kuchukinia egose chama ya Kenya Kwanza ayonsi umachomoli na maganali kila gazeti kolenda bange sana abumurai wense daktari Ruto aganiri basoe barua sensomoli ya ODM na kugwata na boigona basemi baye abandi ngamona Dennis Onyang uyuba yuko kabiro mukwaneli Odinga Raila amonare Jojo Mondi abonsi abudi obara chikugwata ni nsomosemi we serikali ya bono ya Kenya Kwanza muganoli kile chibicheka kabiro mwambia na bokora senseme yo kolende ya gatatu ukonera wanafunzi wazima waliofanya mtihani wa ulemavu waadhibiwa igaiye ukwana barokiwa balibali bya bayikaranseta matemwali ya balibali no kwani kwa benne ase amatemwa manene aita anek agose KCSE nikobono baguchikonyora egose egesusuro egetindi kuraseko bekerigyo koligeria amangana ya matemu Kenya National Examination Council abangi babo niko bakatumule moyo bwama okurukunga KSL ase okuganinga ndake banyara ko bago yetugwa obakonye go yita ku university kulende oyikara matokeo ali kuraliwa no murai we ogusoma waziri w'isheme onero muskijura so gamba nigo amatemu yabang nafunsi yabwa bange bale byabakoigwa na gokoga gukwana atara letiwe asomugano yo asincho kumanyikana nigo bakoleta amatemu ataba wenerete yosira magana ali kila sepechi ya gatatu lakini Kenya yere bwatamangana sana umwana ole byapi no wachi gukora amatemu y'umwana gusino muweli mama gusina amauko amatemu ayu egera hacho guhiti sokoro gato
lakini is there any problem igero mweti nere igero gusiraji koba tali omweti abana abana bale buya baere chestete guchokora amatemu ahiga yaba abale mavu erigera kuba konya gweta bwangu. Is there any problem? A big problem. Big problem Yes, yes. Okay. Ngaki ayoro chebono iko muchano tiyo gago. Ntatenko boli ngaki amate igo bono barabu ekere bari guchikokora baite biya. Is there any problem? Mba gukora amatemu ali abagwenerete. Okay. Ino mangana alikira sepechi ya gatatu Taifa Leo bono mambi mwachi muligirili kulele onsi kianda kumbi kunya ligirili gali gazeti ya The Daily Nation kukira na Itis Odinga versus Oginga nabo koraga ngabono omunyaruka Raila Odinga nabo igo isomoke gurugunere Oburu Oginga uyuro ODM party leader niko bono bamenya ine kigma bagosikania kulinde moelio yenu kumanyanga inki uchikokolekana pechi neyo ekero soma epechi akane na gatano The Daily Nation bwatobwa ya switchira yoime Waimbadi Kerry boss are in trouble tukwanira gaigana bokora chibechi gatatu na siki mozire bweke gancha aiga Kenya John Mbadi amo nomo tinilibeke bekeliogo sangilia ibango ime ya Kenya bali asume chando nabokora mangana mange kigma ase ime chando yowetia amangana gose amangana yo ekero kuligilia egazeti ya The Daily Nation chibechi gatatu nabo igo elia Taifa Leo amangana yubo igo nali kire ase epechi ya Kalenga karukuligilia epechi ya kabere boigo neli gete amangana yo ase emechande menene kulinde ekere kuligilia epechi iga eukwanira omoziri bwa mangana yeke ganja John Mbadi n'umunyakirugo bweke obekeligia KRA Kenya Revenue Authority Humphrey Watanga amonere commissioner bweke mbekyo kurunera Lilian Nyawanda ngobono bali barachwiko busike kubambigwa bene asugwanchira guse asugwanchira omuchere uyisaine omuchere chitani chirbo emirongo 55 uyisaine chibilione isano chibisano kuisoiwa ime ya Kenya utaliguruswa ebango ayina mangana onsi okonyara chibechi chiagati chibechi gatani gazeti ya The Daily ni chibechi akabere gazeti ya Taifa Leo asinchira yubuli Matilda ase gazeti ya The Standard na ndo mwancho murigirete roboti rwanadiko gose ukoigwana kwarenge ukorekana ase kiama kiregia ODM na bwo kubwatirana ne serikali korende ekirabono nande obwo bwachakire gotoka buna kubwatikana ne chinjira Moske William Ruto akora amanganae nigo yarorekane buna bali abobotani ba ODM nigo bagendete gosiria ekiagera roboti roigarwa nadiko rwabwate chi agenda gosirwa bwate amangana 10 alinga yengencho ariko chia korigererwa se okubwatirana ne serikali nigo bono yarorekane unanga kichinde chonsi abobwatani ba ODM bagotema kubolia igoro ya implementation gosoko chaka gukora emirimo ko roboti oroiga bono gosoko igwana uko nigo serikali wetera se Moske William Ruto ba akonyara gosira ekamati yo gosonyara kubeka chibesa titie daroro ase ekamati eyo yariko shughulikira mangana anandiko report korende nigo ekorokana ngabono asibuna motukagendete kogenda nigo roboti oroiga gose serikali yanyarete wita buna roboti oroiga roikiraniwe bunenchire yamo yogokeya amabirira agisiasa korende tali roboti oroiga rorarache goikiraniwe gose mangana ali banyarete koigwana tagoche kurigirirwa ase amatuko ari bosio page ya kani gazeti ya The Standard. It's Museveni's seventh heaven, democracy's hell. Omwancho murigereria page ya gatano watu roboti oronene kurwa sinsiri ya Uganda yoko kukwanira buchori bwanyara gukorekana yo wiki ya ita ase chitariki 15 umutinyo mutaganike gima sinsi ya Uganda omuraibense ya Uganda omuskeka Yoweri Kaguta Museveni nande nigo asentunda abono ya gatano na kabere aguchikorera na bisibu no murai bwense eyo ayo bwate myaka 53 no yomo kusimbyaka 81 nigo bono anyara kwebwera anyara kwebwera chikura chinyinge gose chikura chinyinge sana asekerengo ki 50 bere no yomo igoro yemya 71.6%, yani ase chikura abaki chikura balenge 11000 nigo anyara tokonyora chikura 7 chikura chalenge 11 million niganyara tokonyora 7.9 million mwancho muligere obochori obo boseri tukoriria Jumamosi niganyara korarigwa bene bunanere umubui nikiombekerige tenere tobochori me yenseri ya Uganda korenderi bolireiga eri gukwanira mangana democracy obo sibore andake mbure ase orogongo rwa Africa ya mocha kubwa mono ase
obosibore yes obosibore mbraro anemo sabungana bunayo wakachikura ogochora omurayi ori bwanchite bono ribore nari eriraiga ikiagera ase aiga ebinto mbire orore gukwanira bona mangana failing kits onyorenga blackouts inchale ngororo go system yanyarite kubura nabo igo nonye ebinto biri chikiti chiri cyo gwaka chikura nchine nchire chitarenge okore emiremo onyorenga emitandao ya go internet nigo yabete shut down amatuko go sichinsanke go chiri tukuri obochori yana abantu bagwaka chikura tumaitingike gendreta abantu bari omusundeme estimate yeta sando ko ande kiti gito kwanyora nkiri gokora chi computer chi kwamete chi ko hang ebintu ebingi byanyarite gokoreka naso bochori obo eyubono yaretira yanyare kwimukia mabolinga obosibore mburaroro ase obochori bogokorekana eme yorogongoro Africa nero le kogenda achikoli michisigino nero le kogenda achikoli michisitima nero rumurayi bwense nando nyorenga nero bero murayi bwense ase myaka 40 bono asense yo ya Uganda nando bono nabarachiko kosene gawo chikoso ase ntunda yende anyare comment myaka 5 iri bosio ase page ya 5 nalimo ya 5 na kabere gotanga homes for hire bono Igasokoro ekegusine kongo ota inside the dark business of surrogacy and why Kenya is attractive. Ekiro to kwana mangana surrogacy ndi inkeri to kwana tibuna omosubati okonyoranga ndake obugoiri obolitora kinyesengencho ebitango bibere bitato kwanyoranga takonyara kubugori omosigo yoiga boikemeti enyikianda obolito boli bwae bwarusi kubwabekira omosubati onde bwabekera omosubati onde onyara kolera ende yego ikemeti enyikianda kira ikemeti enyikianda eronyora omwana oli omoiraneri omonyene ngero rosire no nere tigage tali ngokorosa nabo konyoranga naro randake enda yate konyara kubugori omwana no ngirenda baroro ngiyanjirite sokoro abasubati baroro babwate mechando menga mangana fertility osekero to kwana mangana yo boiboli okonyoranga andake enda yate konyara kubugori omwana metinyikianda kira manyire nabwato muchando bunoyo konyoranga baigwananire omwana oli orusigwa kara omorere kusama tukalia matangani orusigwa ube kwaso musubati onde lakini yaroreka ninga bangi bali bakoraigo na basongo kusaba bantu bakorwa chinse chiri cha Michael lakini banyorire nga imensi ya Kenya abasubati abana banyaruka nigo bari tayare kubuguri mesige yiga kira banyorira abana babairanere naseki ubutaka ekiagara as surrogate mom ngochiore ekero bugori timosigo bwo musubati onde ngochibare bawakana tibari ko gutiga bosa ekero wakano gose nkero motienyu ngwakano ore chibesa nchire bawo koroko iwana lakini yarorekane buna bona ensi ya Kenya nigabanyaruka bangi bakare guita bengane yiga tigangende mu bubuna nchena tebenga kwanyoro omuntu gosinkuru America omuntu uri osinkuru Canada takonyara kubugori omosigo ango musigori mbogori angakane kwikemeti enyikiandage koera unankonyora omwana airaneri gwo omwana bona basubati abange imensi ya Kenya baita birengane yiga naseki asingenchi obutaka lakini na watali obutaka matirita banchiri onorosire sana sokore ya ote okoraga asi aiga korengane gazeti ya The Standard ni gabanyaruka abange gose nigo yachakire ko leto bwoba kigima asensi ya Kenya kiagera yarokande ngabasubati abange mensi ya Kenya nigo bakale wancha ebyasale biga ebyo bono bakale ko buli buna serikali ne bwana takoba maiso etenne bokongu erinde byanyara koligererwa tera abantu nga surrogacy yarenge asumusubati oli otanyara kubugori omwana wekemeti enyikianda lakini asama tukaiga lero yabenga no bonchorero konyora omuntu onde tindageti kubugori obulitobo narigyo omuntu namwasi ngencho kumwakana okubugorera bakemeti enyikianda omunyetekero kero koligereria machiko egente kingerikia nwanje ngwakana nkonyere banchiri orosire sokoro okorengana ne gazeti ya The Standard inengana ebwanete koligererwa kigima na boiga serikali nyara gwesona ni gukonya abanyaruka na boiga basubati abakenya tibabasa gwesona ni mona asobonchoreri obo Uchumuligili kero kwirina ase gazeti ya The Daily Nation ni gazeti ya Taifa Leo bado migano ni mengi yandelete kulikwa ase gazeti gukoira sepechi ya gati ongana niriga ya magombo enene sana sinseme mugali nakuru gazeti ya Taifa Leo gukonira pechi ya kanegalia gukonira nga bono umurakiwa oyomo obwe graskiri ya genshikigma kianaseri igwanyara kwa gusiro bugima bwaye wiki chikibiri choka maiga yogo join eskuru yo maiga yeskuru yukugwa gosinya siae kuyirugwa nembe nyinge
Ikotabakana nga umoroki wega bweskuru ya St. Pascal igotoka gali ya county egosia Nakuru nigo anyara kwa usiro bw'imachika kyabamwe abandi ko miratu batikuru chingu bachintindi ngane iganigeri umurobone nanyirigeri na kumisana nga akamwana kaigana gake gachakire experience isaka yirire weekend ya kabere kasire ubwima magari yo kuguranya siasa skuru urobone sana magano korra gali nga kiso mwana yo kurunga Philip Gitatu akwerera igoro mwana yo kurunga Brianna uyusiri cyo bumwabuaye asinchire ngawne yo tutukanu amagana ndali kire gali yani gakorra murayi bwense ningana bo igo eri asigazeti ya The Daily Nation kulinde ekarukunya ligi ya asigazeti ya Taifa Leo na The Daily Nation mu president bwense ya Kenya Nere William Ruto daktari bono ndigo nanda kandiriga sokirigia Daud Bohal kikire egesaku kiabaindi ibanya rako bakomenya Kenya sikigatambe ligera bakikumuwakira ekura na kumubwate sia sobo choli umwaka 2027 murayiwense ligari kujya kwanaya ekeratalete ekirisi useka diseye moya yabo yure yege islama asanyira kwa ukwana nabarai au nabamenyi abayiga abegesa kwikiga kurunga Daud Bohara egene ku nkorogo no murali Matilda agia aba egosi abayiburu bekehindi bamenyetega Kenya yiro kushiko ndaka Nairobi nabakonya bara bangi sana ga kisimbaroro abubono abanyarwa akolinga no murayibe sabatenga egesa kwigandika ti yaba Kenya bali banyarwa bagukinya magendra Kenya naigate biringa nalire diguchikubwata na balibwo anigale ukwana barayibabo nabono umurayi mo nebweki umbekyo Sidna Mfadal Saivudin naboyigo yokurunga Shazida akurunga Kwaizol Ezudin abana barayi ibe dini eyo awono murayibense akwanete chika kicho murayibense liga abwatigo guse atalete amono waziri bwa mangana yobolendi bwa imende Musalim Davari abali bayikira ntoronga mona waziri wese mjira sogamba omwaziri wa mangana wachiro Eden Duale mugavana Nairobi Johnson Sakaja nigatia barayibanda bange awekirante asi ekansu ya Islama yegesa kwikia Daud Bohara nabaga tabanga bono ndiga baboli bachikumubwatesia iligere aso ikirania endoto yaye yogo jincholi Kenya agoba ebirengo biribya Singapore namangana yo alikira sigazeti chibechi cheime bono mambia kolego kolego mangana ndegaiga omwani nabokoranga omurwandili omobwa mangana yo bwana bwa mwanya bantu ndigo agenda akuchwiko busika mbero umayega yogo tema kumunirilia ogusi omobisomo na bweke migaliki mangana eminyama yoro yose chigitiro sana KWS ukonera omukagiro yo France Awino yogo tebekana otema kumunirilia omogusi omo director bweke migaliki ya KWS yokurunga Professor Erastus Kanga ondiga chuiko busweke mbero aso chuirelia maboli au kugatikana no soiru kukwae ninganeli kire sigazeti imambia bona bokora amagana nde bono mambia ayo iroboli to obonene asigazeti eiga kulindiko kwenda bwangu kigima ngatuko irago ika asichipechi echia ikom kianda ingana kurosise chama iko obono ndiga kaliotenga omurai omochole omurai yochorwa asinsiri ya Guinea wana mamadi dompoya nigo anyera kwa kutindwa bende kigma na kuchiko chaka kura insiyo unyeranga umurayiga onyera kubaga kuchikura chinyinge chili chira 2023 December nigo wono atia nigu bende kigma asinso muli mucho manene okona ki Guinea alitukuliri ilia Jumamosi nigo atia netwe na igo busibwa aba chili chabantu abamenyimenseyo na kuchaka emiremo olimo olioka buna umurayiwe nseyo ya Guinea namangana kura sinche chema iko na bukonya rasepe chiga ya katika gazeti ya The Daily na Taifa Leo Matilda Mwancho Murigren Hawigo as gazeti ya The Standard ekotana house scramble for national schools is exposing a deep educational gaps bono enchira abakenya abange barorekanire kurwanira chisukuru chiri chinene kigima aiga sense ya Kenya chichi secondary nigo ekarekoreto muchano monene yo koroke buna nigo amasomo gusomugwa ogendete kwanike wase sector ya masomo ogendete comment kana kigima usori goro ase ense ya Kenya yotana over 95,000 learners from national and extra county schools failed to meet university entry requirements ngana onyana bo ase aboroki wabali banyara okora kirasi ge 12 usamotemo ya kirasi ge 12 umwaka eta nigo abange gwetania chiribu emerongo kianda bono batanyarete konyora grade ge kubaira university yo koroke buna nonye chiskuru chinene
chirichikagire ko bachi national aiga since ya Kenya andake nigo chikare kwarigania aborokiwa bari batari guikirania ebiri gosibata ikiranetie birengo biri biganeri anomono asiengencho yobokurumi na boigo kwenana gosogweta emirangu ya magega. Kenya achieves 97% junior secondary transition milestone ngabono asi aborokiwa bari bagoswa grade 7 kogendera nigo serikali gosense ya Kenya yarorekanire nigo baikire gose tari 100% transition buna serikali ya rekobeka korende nigo yarorekane nga batemire kwene kiuna borokiwa bonsi ngoswa bale junior school ekero bakore grade kia gatano onalimo tari magana na boigo omwancho murigiria sense moyende ngukwanere buna neck faces backlash over sign language grading in 2025 KCSE ekero ekorero karabuna nigo muroberio ongoso murimo sign language otanyarete ko ba graded ase amatemwanyara gokorekana omwako ita. NEC has been criticized after the 2025 KCSE results omitted Kenya sign language grades for some candidates. Aborokiwa wetani achiribu sato abubanyara gokoro murimo sign language bono tibanyoreti amachibu abo ase omurimo yo engana bono egenderete koreta eriogi gose yachakire kuimukia kubokia ebirengererie binge ase sector yechiseminga andake ekiombe getenerete amatemwa manene kianek ninki getaikiranirete gose ninki getaenegerete buna kenanire amatokyo gochasi aborokyo bonsi bali banyara gukora amatemwa n'umuntu murimo yo sign language. Na LSK Law Society of Kenya kiumbe kiga kia bawakili geteneta bawakili nigo bono kiegendete kuboria serikali tebasa kwayirira konia chisha cha Safaricom gochasi inseri ya South Africa. Na asensemo yende mwancho murigereria kukwaniriria mungana yechisemi aborokiwa bagendete gusiro korwa chinsemo bali batari konyara ko bataranyara gwikira na sichi skuru kurinde bagendete guchangirwa sichika korwa sichi county singana yende gotana improve facilities in schools to make CBE successful yani amagacho na boigo chinsemo gose chiskuru chinyara kurigererwa kigima elio kwene kibuna nchikiranete elio konya umuroberio iga OCBE onyare guska ase obo toerero nabo yekiombe dande kelikiete neta matemu kyane kinkirigereiri na asigie kyagira yarorekane nando mubaro bwa boruki wabakale konyore grade keligia nigo okale comment kana kigima engana nande yachakire ko bokia maborio egati yabo bwatani ase amangana yechisemi ebakubura buna yachakire korokana aborki wabangerero niko bakale gweta matemo ekero yatwe gose kolengana no murikyo iga ekale gotwirani ase amatukama game yakeri ya 2015 gochimbagege kero nande aborki wabange konye bachakire gotumika chinjira cyobo tutukanu gose ba ringi kuibira matemo banyora grade ekia ingana bono ndochikare kuborenga andake nse yoborai bwae waziri omukoro Dr. Fred Matiang'i na boyo waziri omukoro nyagosira George Magoha abubanyarete gotema koreta obwasio kwase osasa matemo yekirasi kirige 12 bono nigo nande bachakire kuburanga andake achimbaratero icho chinyare kubwatigwa iri aborokiwa kiro morokiwa anyare konyora kerikere ekiae wancho burigirea unigati yali aligereire korende ota let's address worsening mental health crisis ekero tukurigerea overrated bwa amaroire ya kebongo pona yo akendete comment kana keguma nigo ndochinga amurikyo yiga kuboringa amatuka yega ntubonete kurigerea mangana y'uburiro bw'obongo gusomuchando ogoitinya na kwebirengerero asinjira iri iyo bwime kegima yani brain disease mental health issues ¿Cuándo cayó useless? Sarigo. Okay. Wajimuleli kero ya kura asenchira ya bene kigma ogoira sigazeti ya The Daily Nation pechi yomo elio na boigo ili ya Taifa Leo aiga ase Taifa Leo epechi ikomere kende kwa na mwana bahari akosoa Kenya kwanda AFCON omo likyo omo yo orumo chambusu so mangana omo manyigwa mangana yenkoyo ndigo amochirie ekyombekeli amochirie Kenya asokuchi kwaligania amamerani ya AFCON West African Cup of Nation asebo igo kolengana ninganiga nigo andake inganeli ya AFCON igo ibaru biri kuchwa liga nichinse isato
Kenya, Uganda na Tanzania asono mwanahabari igabo litinga nasi kichuse kiraliganyo mamira lya iga 2027 egerechirwa kibara kiweteka ngana nyolo kwa melwo konene kurwasi aba gusi abantenili bamangana yenkoyo asisi cya Africa yose namangana ali kichibe chichiko benekenda kolende kero kuligeli gaiga amanganande ukurana asenkoyo eli ya kero kuligeli ya enkoyo ya FKF na bokora gali ingaki club kerikia Gor Mahia Kenya rogo iko baimbura Mara Sugar jigulisa to asiringa lisa giro mangana yo na bukunyara gazeti enchire yabenekema na kuligeli ya mangana ali enkoyo ya AFCON Africa Cup of Nations ya yanyara kwa kwera likulirigoro mwanchumuli na bokora asigazeti oralenga etimu eli ya Nigeria ngakibono yanyara kwa bageko ebwera shaba gose konyora silver asi mufuriso umwaka 2002 niko banyolete silver yo 2006 wakanyora 2010 wakanyora 2019 na 2025 asibo yigo maiga yuko nyembora Misiri chikolinye asi ibere kulenda bokuliga liga gora lebo igo obo boyi obonene abwara kanetega timu eli ya Morocco na Senegal kulenda kunyolenga koja ye kirabu keligo setimu ya Senegal ligo anyara ko ramekana ko tabanga timu yaye niyo yali ne tuwe penalty yali ya maisomarore na yo kuirira kubuwa asi nkoyeyo namangana likira siga zeti mabya bono kurasi semeli yebiti naguno tukunya kula magasete mabya bono mwanchumuligereli togenda somoka ka onkorogo emambya hasura gende igonkogo sabera maya nondora koire inwe momenya nebya takitomenye bya baba takitomenye bya okay page 3 live and direct ngo kuandilisa se papa pupa ncherende ya ense ntatenko omosubate ko Grace Maida Grace Maida igabwate myaka 22 yoka naende nigaro mwana feseni nachito mangana yo gweso kaso ka very smart very accurate no moligeli ngoyi uri gwate TV na baka maro you check that yo okay wana korugi gapo nigale omunyabiasara aro munyabiasara igali insemo chanyo rofi lokolo kukorara njara papa bupa okay nande ga gotebekana ngananje teko soma bitabu digira ipralibe kagigabu okay nanje teko tara pa buba gocheka chekia basani na bairi okay naro naboko gore bita egero genda uchi ukwani abasani na bairi digaso bwenge ayenye kumutaete 07415830 sorry okay bora nkoire paka asituani kwa okay leo ni siku ya Jumatano sorry oh my god leo ni siku ya Jumatatu Januari tarehe 19 mwaka ni 2026 taifa leo pechi kianda dondosa hapa na pale pometi mjini huki lero njire kali kire ga bwata mangana mange timeti da chema bikire Kiswahili gyoka na kile na bongo tema muragai wa mapenzi atema kisura baada kumufyonza mali mori kionega nigakuru kumwandishi wetu gora nyore na boko yaro sinaye kigusikia ona na pego chikobya bora nkoire pakaso wetu kayole gaiga umongwana karega ogotebanga nimbwato bukombe bwana ngokorekonda na boboke lakini nkoli mabole mbaya mbovu boro akili jembe nalo ni ndogo lakini kulima shamba naye ni pingwa mapema inu mwandishi wetu nane na achira sali korusiki gabu nkoire mpaka sakuru kwanga Nairobi mchini babu buba mama okay mosubati na karega kidoso aliyekula vya haramu na boss okay mishapima kwa razangu mosubati darega iga bono okay obo sani ne posi yaye balingo obo sani ne posi yaye bono iga agotebi wanga to baise korwe esirieju to baise korwe esirieju ntu alengo bosani amonaye nkogokora kwani iko nini bono ga niga kubuli kuna baibuli na ba sani na bairi ara na bakirete abuno ekatuni ya itere okay abakirete abisete esiri oino molikione nishapima tena kwani iko nini okay Penson Mateka
Korugi gabo koire mpaka sakuru kumakindu makindu Makueni gaiga chombi aonywa akome kumfuata ex wake igaiga bono aba muraba baimogete bamurabe mogete komba nyaruka bagotebyo mungwano yungaki ayetata tigana konya kominyoki omosubate inkwa motigete motigane tigana no mosubati uyu ekiagara nkwa motigete na intugo jinto nyore libaga okay na basubate raga bate akitigana no mosubati uyu ekiagara nkwa motigete na intugo sento nyore nari libaga okay abuna ase tokorukanga nao abuno tokoruka Makindu Makueni omolikioni yakoro muandisi wetu kawaita nkorusi gabo nkwere pakarangata Nairobi ligaiga achuta mumama mugeusa mutumwa wa aigo mongwa nakarega akagamba no mongino ndeiga bakagamba nere 1 2 3 4 5 mungino ali kogoligo sena matoke kwa razake la duniani okay bakaigwana muna baigwana mungwana ulende akamotebi tigatomenye amonaye buna bamenya amonere mungwana gatuka nigo akorosa ligwe ndagira na bekorosi kwa yabe kwemesaga mapema lakini okay gasi yae noko ikaransari gelie TV okay mwandishi wetu abu nango kore gazeti ya Taifa lero kwa razangu ra duniani mugaka James onkorogo kibaja Masoro mwancho murilinga aguno tukula magazeti bono mambia lakini wasikare ko bikonya kuligerelia omuro leto lya gatembe bono mambia tubwatia sinsa machiricho mitandao na byo tubwatia AMO asemo kone tukunyulinga ntekemo kaptraje kwenda se never tukunyulinga bono nubwateli bagali ya benekegma wasonania asichiro ya soko bora getukwa na soko bora kiroko rumoncho mulino ko ndagalia obate star 710 ash getukwa na star 710 ash igali ego kuira AMO asemo mpaka as option number 1 gendagali is active beats gano bono ego kuira asechiro omanyanga nkikira sechiro yo eligere aiga sechiro nwecho alere kiliuganiti na nyoranga asechiro gana bokugura kedigonsi yakora ebintu birega ebinge ebire auction ebintu biri byagolirwe nande yoreti byakaniru kibesa bono kitade kinke sana nyoranga asechiro gana bokwe bwera kusene pigipigi eyo koruchiba singa amashiringi kinke sana nga emye moyo kana bego konya ogole pigipigi na bokwe nyola kusene shiringa 50 ogole kusene ngombe amsidioka okole ngombe na bukwenyora kuseni siringi emeronge 3 onyara kubokura kusene fridge bone kiroko nga swabwango bongo se chiro gago ekiroko rakiro kwa star 710 ash ogende gali option number 1 active bid ekoire ase ebintu bira ase chiro gago bono onyara kuboko chora ebintu bibe kire number 1 2 3 kogendera bono kiliyo wanchara kityo kobata nyogo chora kusena mba ibereko sena mbe magenti kiliyo kaneti ko urani liyo wanchire gogo senda gogo toma inambe yo nigo ego koira AMO asemo wikasi account nema yogo saba account nema ekirogo korankelinga inyuranga ngaikwanya mangana kurwa Getembe television gose Getembe FM onyago chora Getembe TV kwaga nikoli kaune account nema lika Getembe TV eliyetalire amo libuataine lire in small letters eliyetalire amo na mali kama ke lakini buataine onyaga Getembe FM bayigobeka eliyetalibutaine liya Getembe FM uni account nema kurugago mwenje muligereri na kerwa ko lebo igo unyolenga ngoko irere ya masemo ego sabe pin obeke bono epini gawo yago akabesa kaliaga ke okwaga netikwaga lugwaka ne usena 50 gusirenga kakona chwa igonga gwasira se okeke menege ya yukwebwera egentekiwe tikura soko bora nyeranga ene chire ya bene kima yako jira bange abange banyolire bintebi ya magori maya asiraisi sana ikora byakanirwa ayino komenta kaliga atikatugoka na tutikara maigo mwancho motera sama shindana ya maya asoko bora emase musukuru abantu mayete ukumi ngonyore again product yikurusi kiri bukumi ibikeire siringe 200 ona anusu ko urete lakini usariko ngate tutu abatebi ngate tutu abateri anengusise itu laptop lero tigama tizarto emito kibiro rase soko bora ise kiro HP laptop neraroro nabuigo motorbike ATV neraroro ATV ase TV 55 inch mama
Okay, HP laptop 80 Kenyan shillings nacho ko so anacho. Ngitani tutugule laptop na kingo koraga kimwe nchumulili mutali ko so abwango bwango. Nge laptop ibikire 80 shillings. Motorbike 125 shillings. Nge ko wozene lumia ngapi ebikire 120 na isa. TV 55 inch ere 120. Bora nene tuntu wanjiri ma. TV inchi 55 120. Igo 120 kwa golden TV nene kabisa kigima. Chibese icho chirahisi sana matini. Fridge 150, TV yende 44 also na 95 Kenyan shillings na chukubika. Akamatira bainyoli kibago kora sumo tutachukura kuchisa mayene. Star 710 hash also soko bora alafu onyare gosoa option 1 eyo bwate active bids onyare gosoa ichiro kuko kuna option 1 eyo onyare gosoa sechiro onyare kurigireria items echichira robura bonorere TV laptop motorbike onyare gopata keri onyare kubeke namba yegentu keri otagete kugura nabo igakira kwa bekire namba nabo okosoa ase account name gosekere ko saba account name Getembe TV ase chino gutachinge ribwataine gose Getembe FM korengana na anke nererieri ogendete kubwati TV gose FM gose nererieri oganeti gotumeka abuna ase account name Getembe TV gose Getembe FM ase chino gutachinge ribwataine otari gotiga alibaga anonye korwaroro ekiro kwa bekire nigo ego prompt gose mpesa ego gotebyo beke pin nyara gutuma chibesa chiri onye 125 kwarenge gutuma utume gochi soko bora. Lakini mbura tu abatebiri matiri tatu batebeti mama. Yes, tubatebeti tatu mwanone kaki manyanga 710 hash mapema kuruga bwaje nabo kurobeli gwabe bintu tagete gabo nabo konyora gabwa serigori yansi kaki egenteke nesa ali account name ayerika gabo Getembe TV gose Getembe FM limu wataire lakini ukolika ase simoro letters mapema basono mwanchumule tumye kobwango kegima atonyole never katochi kokora onyolenga enstundeliye ngambo ya Getembe ntobe nabali mugega suguli ya marisheme yikakira bosyo getali Getambe tuska tuchiare. National anthem ya never. Aye ncheko kote botame Nyasaye no muya mapema kiagero to ikiri chinse chiga bono mambi chire sambiri igoro Charles imagine okay bono ntate ngote mwancho morigeli no mwancho motegereri asensemo ya never kaki nkiora itirege ntotari kuri kaki ntate nkoboriga ege ntotari kuri nkyogoitira ege ntotari kuri tata mama bono rigerete kabisa pi enembeba egweta gochiari nkyogo yeitira rire kya toikuri onye gukuri itaye bono samba gabu sarura gabu kongonta liuka mapema kaki nkiorocho goiterege ntotari kuri tata okay digeli muna bono omonta ko imuka seriously oria ochire go onyore go sene ngiti njerabu oyeitire nero nkoromere nero nenchinga lakini oyeitire atari nkiako yeitira kya taikuri okay ekebusi nkyo kebori kya toikuri gochinga okonya kere chimbe kero kibono kigore ke kole chimbe bakuru nyumba mapema mbuya
Okay. Arafu tumanye gocho mwanchu murigeli no mwanchu motegereri. Bantu bane baro bakabwate meikanga baronko nyara bale goita abantu. Bono nkiura itero monto ekiara tuikuri. Bono roche kwa muitire bosaboso otigira abana gochigali bako nakorera. Otigira abana gochigi gali bako nakorera. Arafu manya goteba ngaki uma gotanga bona ne pingwa. Epingwa mbalenge opake bukubarukira abarogi. Mbalenge obamake muntu barukira abaiti. Igonta tengo tebi naki tiga goitege entotali koria. Tiga na bona yo roche kabisa serious waitire gosene sese bona roche kwaje be no nyerete mesuragi nchapima no nyerete mesuragi kaki paminta abantu baminto gaki gusiya itu tabatali ndatemba tebiga tiga gochanda abantu bande gochigi gali ekiagera no nyena gochande kokwo nana engo konyora kuri ogo itu okwo nana engo ituore gaki tigana kero monte kwere tigana kere gento gie kwere gochigi garia tigana kabisa kere gento gie kwere bona aye ekero minute kabisa ngabona yo keroche aye no manyete buno gokora kwa sirio monto boroso bwaye ai gakitokoba tokoba ense no tomenyete no nyena na bobira konyore no ekiana no monto na inche no monto no monto koraiga tiga masikani abe enchireri nyasaye tata atungite bintu byose birense tiga byemenyere byekwere tiga twemenyere twekwere tiga bwemenyere oekwere mapema onye togokorabo igorori yao tata ayebona yo keroche nayo kamaete chana mungai no ma chana mungai mama no ma chana mungai tata turamanya lakini noche koyerora ekere gwakorire ebintu bunebyo ekiagere none bukwe nyasaye gotebanga ki egotebanga toita igobono galia serichikeri toita tabatali prisi no narenge igoro igonko batebinga ki tigatosikana abantu baminto tosikana pi tigakero monte kwere tigakere gento gie kwere tigakere ngombe ye kwere tigakere ngombe ron kolitore ero na botra ye karas tigakere gento gie kwere tabatali prisi tigakero monte kwere asengencho yaki tatemba tebingo bogimo no boke ense tomenyete nenke ensi ni sana ayena bokoranga nengale lakini tigango tebi nenke ense ne desert ense ne roro papa mama tigakoyetiema sikupemberezi wala sikusorori never